Bore da, a chroeso cynnes i bob un ohonoch chi i wasanaeth sy'n dod o Capel y Ffynnon, Bangor. Ein gweddi y byddwn ni y bore yma trwy drigaredd Duw yn profi Duw yn ymwneud â ni yn bersonol. Bod Duw yn agor ein meddyliau a'n calonnau i dderbyn ei air. Mae heddiw'n ddydd Sul sy'n dilyn dydd Iau Dyrchafael. Diwrnod sy'n dathlu a chofio bod Iesu ar ôl iddo fo farw droson ni ar fore Gwener Cloglith, di'n atgofodi o fod yn farw yn fyw ar Sul y Pasg, ac wedyn gwario 40 diwrnod gyda'i ddisgyblion cyn iddo esgyn yn ôl at ei dad, esgyn i'r nefoedd. Yr Iesu ddoth o'r nefoedd yn y lle cyntaf o bresenoldeb Duw yn esgyn yn ôl i bresenoldeb Duw. A nid jyst mynd adre fel petawn ni mynd i ryw gartre, hen gartre i mi felly, a eistedd mewn soffa clud. Ond na, oedd Iesu Grist yn esgyn i eistedd ar orsedd, ar llawddau i dad, yn rheoli ac yn teyrnasu. Un o eiriau Crist ar y groes oedd y gair gorffennwyd, i ddangos bod Crist wrth farw unwaith ac am byth yn rhoi aberth dros bechod. Ond mae'r awdur at yr Hebreaid yn deud hynny bod gwaith Iesu Grist yn parhau ar adnod yn pennod 7 adnod 25 yn deud gan fod Iesu yn fyw bob amser i eiriol drosto ni. Mae'r Iesu'n fyw ac yn teyrnasu ac yn eiriol ar ein rhan, yn gwrando ar ein gweddiau ac yn eiriol drosto ni. Rhoddodd yr arglwydd batrwm i'w ddisgyblion, batrwm gweddi i'w ddisgyblion, ac felly ar ddechrau'r Oedfa, gawn ni weddio gyda gilydd gweddi a ddysgodd yr arglwydd i'w ddisgyblion. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwnele'r dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddiwn unnau i'n dyledwyr. Ac yn ac arwain i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can eis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Da ni am ganu emyn gyda'n gilydd sy'n bendithio'r Iesu. Bendigedig fyddo'r Iesu. Emyn sy'n disgrifio cariad Duw, ei gymorth, ei gariad tuag ato ni. A'r gobaith hefyd y byddwn ni rhyw ddydd trwy ras yn dod i bresenoldeb ein harglwydd Iesu Grist. Ac yn ymateb ni i'r cyfan ydy, Hallelujah, moliant iddo byth. Amen. Ac ar ôl ni ganu'r emyn yma, bydd gwawr yn darllen o'r Beibl, ac wedyn gawn ni stori'r plant gan Steff. Bendigedig fyddo'r Iesu, yr hwn sydd yn ein caru, ein galw'n bydd at brynu, ac yn ei waed ein golchi, yn ei oed o'i
Daw'r darlleniad bore yma o lyfr yr actau yr ail bennod, adnodau 22 i 39. Bobl Israel, clywch hyn. Sôn yr wyf am Iesu o Nazareth, gŵr y mae benodi gan Dduw wedi amlygu i chwi drwy wirthiau a rhyfeddodau ac arwyddion a gyflawnodd Duw drwyddo ef yn eich misg chwi, fel y gwyddoch chwi'ch hunain. Yr oedd hwn wedi draddodi drwy fwriad penodedig a rhagwybodaeth Duw ac fe groesoliaso chwi ef drwy law estroniaid a'i ladd. Ond cyfododd Duw ef gan ei ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon i angau i ddal yn ei afael, oherwydd y mae Dafydd yn dweud amdano. Yr oeddwn yn gweld yr arglwydd o'n blaen yn wastad, canis ar fy nehelaw y mae, fel nam hysgwydyr. Am hynny llawnychodd fy nghalon ac gorfoleddodd fy nhafod. Ie, a bydd fy nghnawd hefyd yn preswylio mewn gobaith. Oherwydd ni fyddi'n gadael fy enaid yn Hades, nac yn gadael i'ch sanct weld llygredigaidd. Hysbysaist i mi ffyrdd bywyd, byddi'n fy llenwi a llawenydd yn dy bresenoldeb. Gyfeillion, gallaf siarad yn hi wrthych am y patriarch Dafydd, iddo farw a chael ei gladdu, ac mae fedd gyda ni hyd y dydd hwn. Felly, ac entau'n broffwyd ac yn gwybod i Dduw dyngu iddo ar lw y gosodau un o'i linach ar ei orsedd, rhag gweld atgyfodiad y Meseia yr oedd pan ddywedodd, ni adawyd ef yn Hades, ac ni welodd ei gnawd gredigaidd. Yr Iesu hwn a gyfododd Duw, rhywbeth yr ydym ni oll yn dysion ohono. Felly, wedi iddo gael ei ddyrchafu i ddehelaw Duw, a derbyn gan y tad ei addewid am yr ysbryd glân, fe dywallodd y peth hwn yr ydych wi yn ei weld a'i glywed. Canis nid Dafydd esgynodd i'r nefoedd, y mae ef ei hun yn dweud, dywedodd yr arglwydd wrth fy arglwydd i, eistedd ar fy nehelaw nes i mi osod dy olynion yn droedfaint i'ch draed. Felly gwybydded holl di Israel yn sicr fod Duw wedi gwneud yn arglwydd ac yn Feseia, yr Iesu hwn a groesoliaso chwi. Pan glwsant hyn, fe dwisbigwyd yn ei calon, a dywedasant wrth Pedyr a'r apostolion eraill. Beth awn nawn ni gyfeillion? Meddai Pedyr wrthynt. Edifa'r hewch a bydyddir bob un ohonych yn enw Iesu Grist maddeuant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd, oherwydd i chwi yma'r addewid ac eich plant ac i bawb sydd ymhell, pob un y bydd yr arglwydd ein Duw ni yn ei alw ato. O, helo. Sut ydych chi bore yma? Wel, croeso i ti ni, a dyn ni ar ganol chwarae gêm o Top Trumps. Top Trumps Superheroes. So mae gennym ni Ben, yn fama, Ben, wyt ti yna, ac mae Anna'n chwarae hefyd, a mae gennym fi y cardi yn fama. A sbiwch, sbiwch pwy sgennym fi ar y top. Mae gennym fi Captain America. Mae Captain America yn wych yn dydy. Sgil 10 marc allan o 10 i sgil. Size, dim ond 2 allan o 10 hwnna. Reit, Ben, pwy sgen ti ar dyn di? Spider-Man. Spider-Man, waw, gwych. A beth sgen Spider-Man arno fo fanna? Mae'n gallu mynd gyflym 10. Mae'n gyflym 10, da iawn. Anna, pari sgen ti? Hulk. Hulk sgen ti? Waw. A dwi'n meddwl mae Hulk yn gryf yn dydy.
So mae'n 10 allan o 10, ond dwi'm yn gwybod pa mor garedig ydy Hulk chwaith. Yeah. Dychmygwch pe bai ni yn cael gwneud top trumps o'n ni'n hunain arno fo. Se hwnna'n ddiddorol yn byse. Ben, faint fysa ti'n rhoi di speed ti? 10 allan o 10. 10 allan o 10 i speed ti? Right. Mae'n lot, dydy. Anna, beth am magic ti? Faint fysa ti'n rhoi di dy magic ti? 40. 40 allan o 10? Waw. Magic iawn, ie. Dwi'm yn gwybod be fyswn ni'n rhoi. Ella cryfder fi 7 allan o 10. Yeah. Dychmygwch pe bai gennym ni cardiau top trumps, ond yn lle bod ni'n deud pa mor gryf neu pa mor gyflym, da ni'n deud pa mor dda neu pa mor garedig yda ni. Bysa hwnna'n beth gwahanol iawn i wneud yn byse. A dwi'n meddwl bysa ddim un ohono ni yn medru rhoi 10 allan o 10 i ni'n hunain efo hwnna. Pan da ni'n garedig weithiau, ond weithiau da ni ddim. Pan da ni'n dda, weithiau da ni'n dda, ond dro arall, tyda ni ddim. Ac felly, fysa'n cardiau ni, fysa'n ni methu rhoi 10 allan o 10. Ond, da chi'n meddwl be fysa'n un cardyn fysa'n ni rili eisiau fel la. Cardyn Iesu Grist. Achos oedd Iesu Grist yn hollol berffaith. Oedd o'n hollol garedig, sef o'n cael 10 allan o 10, y fod yn garedig. Oedd o'n hollol dda, yn berffaith dda, nath o rioed deud dim byd drwg. Do, a ti'n iawn, mi ddaref o farw dros da ni. Oedd o'n bwerus yn doedd, yn hollol bwerus. Oedd o'n medru siarad efo'r storm i ddeithio nhw fod yn dawel. Oedd o'n medru gwneud pobl yn well. Ond nath o farw dros da ni. A mae hwnna'n beth rhyfeddol iawn, bod Iesu'n caru ni gymaint bod ydi marw trosta ni, fel bod ni'n medru cael maddeuant o'r pethau drwg da ni wedi wneud. Rwan, mae'r plant mewn munud, maen nhw'n mynd i ganu can i ni, yn canu ni am gofio am Iesu Grist. Pan dwi'n cofio be wnaeth Iesu mi, does dim troi yn ôl i mi fwy. A mae'n sôn am Iesu'n marw ar y groes, mae'n sôn am Iesu'n atgyfodi, a bod o yn y nefoedd rwan. Felly mwynhewch y gan, a diolch i chi blant am wrando, a cofiwch am Iesu Grist, yr un perffaith yna. Diolch. Diolch yn fawr i'r plant am ein atgoffa ni am ddaioni Duw. Gawn ni rwan droi at Dduw mewn gweddi. Ein tad, braint ac yn rhydedd i ni cael dy gyfarch yn dad a dy fod yn un sy'n gwrando gweddi. Dyn ni'n credu ac yn gwybod dy fod yn Dduw byw, Duw sy'n ymwneud â ni, Duw sy'n caru ni, Duw sy'n ein gwahodd i gael gymdeithas gyda ti.
ac ein pechod, ein crwydiadau, ein gwrthryfel, rwy ti o Dduw wedi wneud yn bosib i ni ddod i mewn i dy bresenoldeb di. Ti yn Dduw glân, pur a sanctaidd, yn unau o ran ein natur yn fudur, am hir ac yn amherffaith, yn cael dod atat mewn gweddi. Mae hyn yn rhyfeddod ac yn destun diolch. A dyna pam dyn ni'n canu bendigedig fyddor Iesu, a dweud pa mor dda yw ein Duw, oherwydd ei gariad tuag ato ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Byddwn ni'n canu gyda'n gilydd mewn ychydig ein bod ni'n plygu'n grynedig wrth orsedd rasol di, gyda hyder gostengedig yn hyddiannau Calfari. A dyma sut dyn ni'n gallu dod ata ti o Dduw y bore yma, trwy ffydd yn Iesu. Nid trwy ffydd mewn ffydd, ond trwy roi ein ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist y fab. Hwn oedd yn deud, mae fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Dyn ni'n cyffesu ein pechod a'n drygionau o'r dyflaen di bore yma, a gofynnwn i ti ein bendithio ni wrth yn roi i ni gysur yn yr efengil mewn byd o boen a mewn amser ansicr. Ac wrth wynebu ofn dioddefaint ac ofn marwolaeth, rho dy gysur i ni, rho ni allu ddeud fel y salmydd, i mi gerdded trwy dyffryn tywyll di, nid ofnaf unrhyw niwed, oherwydd yr wyt ti gyda mi, a thwialen a ffon ym mygyssuro. Dyma ein gwir dymuniad mewn dyddiau anodd yw profi dy gwmni efo ni, a sicrwydd dy gysur mewn ffordd real iawn. Trig ar ha wrthym o Dduw. Dyn ni'n gweddio bore yma dros y meddygon, a'r nyrsys, a'r pobl sydd yn gweithio yn galed iawn mewn cartrefi henoed. Dyn ni'n diolch i ti amdanyn nhw ac yn gweddio am ddiogelwch iddyn nhw a nerth i barhau yn ei gwaith. Diolch am y pobl sydd yn gwneud yn siŵr bod gynnon ni ddigon o fwyd i fwyta. Y ffermwyr a'r siopwyr, pobl pwysig iawn sydd yn dod â angenrheidiau bywyd i ni. Derbyn ein diolch am hynny o Dduw ein tad. Gwyddion dros y rhai sy'n mewn awdurdod, rhai sydd yn ein harwain ni, gwyddion am ddoethineb iddyn nhw i wneud y penderfyniadau cywir, am yr heddlu sy'n ceisio gweithredu dymuniad a gorchymyn yr arweinwyr. O Dduw ein dad, ni'n gweddio dros y rhai sy'n galaru yn eu colled y dyddiau yma. A wneud i plis beri iddyn nhw brofi dy gwmni a thamgeledd di mewn adeg mor dywyll. Mae pobl heddiw yn poeni am ei bywoliaeth, sut fydden nhw'n cynnal eu teuluoedd, poeni wrth feddwl o ble daw'r pryd bwyd nesaf. Clyw ein gweddi ni drostyn nhw. Diolch yn i ti arglwydd am garedigrwydd byddin mawr o bobl sy'n cynnal banciau bwyd i ddarparu cyflwyniad o fwyd am ddim. O Dduw, clyw ein gweddi ni. A dyn ni am cyflwyno'n hunain i ti, i nynau hefyd i ymddwyn yn ddoeth y dyddi yma, i beidio bodloni ar hunanoldeb sy'n gymaint rhan o natur ni. Dyna'r cymorth i ni hefyd ymddwyn y gyfrifol ac yn garedig, yn ein hangen mawr o Dduw, clyw ein gweddi, a thrig ar ha wrthym ni. Ac wrth i ni rwan barhau gyda'n hoedfa gyda'n gilydd, dy dyfendydd a'r dy eiriau di trwy John. Bod y bregaeth wedi recordio rhai dyddiau yn ôl, a wneud di trwy dy ysbryd glân, gwneud y eiriau di yn fyw i ni rwan, fel ein bod yn wir yn gallu dweud yn ein colonnau ac ar goedd, bendigedig, fyddor Iesu. Gweddiwn hyn yn enw Iesu Grist y fab. Amen. Dyn ni am ganu gyda'n gilydd, emyn, ti yr hwn awrendi weddi, ata ti y daw pob cnawd. Emyn sy'n gofyn ar y diwedd,
o tostyria, ymgeledda fi a thras. A sylwch, nid ymgeledda ni, ond ymgeledda fi. A mae Duw am ymwneud â chi a fi yn bersonol. Felly dyma hen emyn gan meigant, ond wedi ei osod i dôn newydd. Nid Dafydd Job, ein gweinidog sy'n pregethu bore yma, ond John Perry. Felly, rwyf am gyflwyno chydig o hanes John a'n cysylltiad ni efo John a teulu. Cenhadon yn Malaysia oedd yn hannu o'r Alban i'w rhieni John. Ac felly, oedd John yn derbyn i addysg trwy Saesneg mewn ysgolion ar gyfer plant cenhadon yn y wlad yma, cyn mynd ymlaen i raddio ym Mhrifysgol Aberystwyth. Ac ar ôl gorffen i addysg, pryd oedd John Bethan, Cymraes o dde Cymru, a dechrau dysgu'r Gymraeg. Felly, tua 2012, daeth John a Bethan i symud yma i fyw i Fangor. John yn gweithio ymhlith myfyrwyr Cristnogol, yngholegau Gogledd Cymru, gyda mudiad UCCF. Roedd Bethan hefyd yn cynorthwyo gyda'r undebau Cristnogol Cymraeg yn yr ardal. A daethon nhw llai felly yn aelodau gweithgar o Capel y Ffynnon yma, gyda John yn pregethu ambell tro drwy'r Gymraeg yma yn ein capel ni. Tipyn o gamp.
Ganwyd mab a merch i John a Bethan yn eu cyfnod y Mangor, Johan a Miriam, y ddau fach yn felly yn cael ei geni yn gogs. Symudodd y teulu i Rydaman yn 2017, a John yn derbyn swydd fel gweinidog cynorthwyol yn eglwys Efengylaeth Rydaman. Bellach mae ganddynt 3 o blant, Johan, Miriam a Thomas. Rydym yn colli eu cwmni a'i cymdeithas yn fawr iawn, yn wedig Brownies John, ac yn dymuno bendith Duw ar ei gweinidogaeth yn Rydaman, a hefyd ar John rwan wrth iddo byrgethu i ni. Wel, bore da, Capel y Ffynnon. Mae'n drist bod ni'n methu bod gyda chi yn y cnawd, ond ni'n rili edrych ymlaen i ddod lan a cael penwythnos gyda chi yn y gogledd. Ond mae'n dda bod gallen ni wneud rhywbeth dros technoleg i cysylltu gyda'n gilydd. So heddiw byddwn ni'n edrych ar actau 2. Bydd yn syniad da i cael hwnna, i agor hwnna o flaen i chi a dilyn tra bod ni'n mynd trwy dda. So, gai ofyn i ddechrau. Ydych chi'n cofio y tro cyntaf i chi glywed am Iesu? Ydych chi'n cofio hwnna? Beth oedd e fel? Oedd e'n breathtaking? Oedd e'n ddiflas? Oedd e'n cymysglyd neu intriguing? Oedd e'n diddorol? A sut nathoch chi ymateb? Dyna'r cwestiwn pwysig hefyd. Sut nathoch chi ymateb i clywed am Iesu? Wel, yn y testyn heddiw, ni'n cael clywed y tro gyntaf erioed i unrhyw un clywed pregaeth am Iesu. A dychmygwch hynny. Beth oedd e fel i bod yn y dorf y diwrnod hwnnw? Y tro cyntaf i clywed unrhyw beth am Iesu. Wel, oedd torf mawr di clywed y diwrnod hwnnw. Torf mawr o bobl oedd wedi dod at ei gilydd, achos roedden nhw wedi clywed rhywbeth rhyfedd. Pobl o Israel, ond yn siarad ieithoedd o pob gwlad. Roedd pobl eisiau gweld beth sy'n mynd ymlaen, so oedd torf wedi dod at ei gilydd, a roedd rhai yn chwerthin a meddwl bod nhw wedi bod yn yfed, neu rhywbeth fel yna, ond mae eraill yn gweld bod mae mwy i hyn. Maen nhw'n chilfrydig, maen nhw'n intrigued, a maen nhw eisiau gwybod mwy. Chi'n gweld diwrnod Pentecost oedd hwn. Diwrnod pryd oedd yr ysbryd glân yn cael ei dywallt lawr ar pobl cyffredin, pobl fel ti a fi. Lawr i llenwi calonnau pobl fel ti a fi. Yn uno nhw i Dduw ei hun ac i'w gilydd ac i nerthu nhw i ddweud newyddion arbennig wrth y byd. Mae'r dorf yn gweld rhywbeth amazing, ond dyn nhw ddim yn deall beth oedden nhw'n gweld. Felly mae Pedr yn codi ar ei draed wedi ei lenwi ar ysbryd, cofiwch, ac yn siarad i'r byd. Mae'n dweud dim effaith alcohol ydy hwn. Dyma effaith gwaith Duw. Mae e'n dechrau rhywbeth newydd ar y byd. A chi'n gallu bod yn rhan ohono fe. Ydych chi eisiau deall beth mae Duw yn neud? Wel, gwrandewch, mae'n dweud. Edrychwch ar adnod 22. Mae'n dweud pobl Israel. Gwrandewch beth dwi'n dweud. Gwrandewch ar hyn. A wedyn mae'n dechrau'r pregaeth. Un gair mae'n dechrau gyda fe. Gyda Iesu. Gwrandewch ar hyn. Iesu. Dyna air gyntaf. Y pregaeth. Iesu. Fe yw'r un. Fe yw'r un. Mae Pedr wedi dod i siarad amdano. Gweitha'r holl ryfeddodd y dydd. Iesu yw'r un. Mae Pedr yn ffocysu arno. A dyna pam cafodd yr ysbryd ei roi. Dyna'r pwynt o Pentecost. I wneud yn fawr o Iesu. Gyda llaw, dyna sa'ch chi'n gwybod enrhyw gwir waith yr ysbryd, enrhyw fel true spirituality. Chi'n gallu gofyn, yw'r profiad yma, neu yw'r disgeidiaeth yma, yn dod â fi yn agosach at Iesu. Fel spotlight, yn goleuo ar lwyfan, yn tynnu eich sylw ar actor, neu rhywun sy'n canu'r unawd, tynnu sylw ar actor penodol. Mae'r ysbryd yn tynnu sylw at Iesu. Dyw eich sylw ddim ar y golau, dyw ddim ar y spotlight, ond ar beth mae e'n oleuo. Nod person ysbrydol yw i fod yn agos at Iesu. Dyna'r pwynt o fel spirituality. Os mae'n true spirituality, bydd yn dysgu ti, bydd yn arwain ti at Iesu. So dyma'r cwestiwn i ni. Beth mae'r ysbryd glân yn defnyddio Pedr i ddweud wrthyn nhw a heddiw wrthyn ni am Iesu? Beth mae'r spotlight eisiau ni weld heddiw? Wel, 2 beth.
Mae eisiau ni gweld yr hanes, y stori, a'r arwyddocad, y pwysigrwydd y stori. Wel, ti'n gallu dweud fel beth digwyddodd, dyna'r beth ni angen gwybod, a hefyd, pam bod yn bwysig bod mae hwnna wedi digwydd. So, yn gyntaf, beth ddigwyddodd? Wel, roedd dyn o'r enw Iesu. Adnod 22 yn dechrau. Roedd dyn o'r enw Iesu o bentre bach Nazareth. Dyn go iawn, a oedd yn byw mewn lle go iawn. Roedd yn bwyta, yfed, cysgu, chwysu, ath ei brodasau ac angladdau. Roedd yn ddyn oedd yn chwerthin a galaru. Doedd e ddim yn chwedl neu myth. Na, roedd yna ddyn go iawn o'r enw Iesu o bentre bach Nazareth. Roedd yn berson fel ni, ond mewn gymaint o ffyrdd, ddim fel ni o gwbl. Doedd e ddim yn ddyn cyffredin, chi'n gweld. Pryd oedd e'n mynd i priodas, oedd e'n troi priodasau average yn anhygoel. Oedd e'n troi dŵr mewn i gwyn. Pryd oedd e'n mynd i angladd, oedd e ddim jyst yn eistedd yn y cefn a crio. Roedd e'n torri ar draws angladdau a troi nhw mewn i partis trwy dod â'r pobl nôl yn fyw. Fe wnaeth wirthiau, pethau anhygoel, pethau na welwyd o'r blaen. Arwyddion ei fod yn rhywun mwy na mab y saer. Arwyddion bod Duw yn gweithio drwyddo, adnod 22. Ond beth nathoch chi iddo fe, i'r dyn arbennig yma? Dyna beth mae Pedr yn gofyn i'r pobl. Dyma'r twist mawr yn y stori hefyd. Beth nath humanity i'r dyn arbennig yma? Rhoi i farwolaeth. Ei groeshoelio fe. Rhoddoch chi, y Pedr yn dweud, rhoddoch chi yr hoelion yn ei ddwylo a'i draed fel troseddwr. Nhw laddodd e. Siwr o fod, roedd pobl yn y dorf y diwrnod hwnnw, oedden nhw nath weiddi a gweld marwolaeth Iesu 6 wythnos yn ôl. 6 wythnos yn gynt. Ond i chi feddwl mae dyna diwedd y stori, mae yna twist arall i ddod, achos fe atgyfododd. Atgyfododd Duw o farw yn fyw, trwy bŵer yr ysbryd. Doedd angau methu ei ddal, doedd gan farwolaeth ddim pŵer droso. Dyna beth ddigwyddodd. Dyna'r stori, dyna'r pwynt gyntaf, hanes gwir. Stori yma yw sylfaen pob beth. Ond, ar y pwynt yma, rhygedd Pedr, gallwch dychmygu llygad pobl, llygad rhai yn y dorf yn rolio gan ddweud fel beth i'n siarad am. O'n i'n dilyn ti lan at croeshoeliad, ond ti'n ddweud iddo atgyfodi? Mae hwnna'n ridiculous. Fel, dyw hwnna methu digwydd, Pedr. Falle byddwn ni yn meddwl yr un peth, ond am rhesymau gwahanol. Chi'n gweld, roedd Iddewon yn credu mewn atgyfodiad, oedd dim problem gyda nhw fel gyda'r pethau supernatural neu gwirthio neu pethau fel yna. Ond oedden nhw'n credu mewn atgyfodiad, ond y byddai'n ddigwydd ar ddiwedd hanes. Y byddai pawb yn cael eu codi nôl yn fyw mwyn cael barnu gan Dduw ar diwedd amser. Felly, roedd un dyn yn cael ei atgyfodi yng nghanol hanes. Dyw hwnna just ddim yn possible. Dyw just ddim yn digwydd. Dim dyna sut mae Duw wedi trefnu pethau, oedden nhw'n meddwl. A hefyd, fel on top of that, dyn yn cael ei croeshoelio. A hwnnw o Dduw. Really? Chi'n gallu dychmygu nhw fel Pedr bach. Gwranda nawr, boi. Come on, stopio bod yn silly. Meddwl tym bach. Mae'r Hen Testament yn dweud bod unrhyw un sydd wedi ei grogi ar bren dan felltith Duw. Felly, roedd un dyn yn cael ei croeshoelio, a cheisio ni dilyn Roedd y dyn yma wedi cael ei croeshoelio, a cheisio ni gwrando iddo fe. Roedd ganddyn nhw cwestiynau mawr am yr hanes yma. Wel, beth amdanoch chi? Beth ydy cwestiynau chi? Felly, mae Pedr ddim jyst yn symud ymlaen, mae'n rhoi bach o dystiolaeth, bach o evidence iddyn nhw. Mae'n mynd nôl at hen broffwydoliaeth.
sydd yn hen gan, Psalm 16, os chi eisiau darllen y wedyn, yn y Hen Testament. Mae'n mynd nôl at yr hen broffedoliaeth yma am frenin, a fydd yn achub y byd. Brenin na fyddai'n pydru mewn bedd, ond brenin a fyddai'n byw am byth. Mae Pedr yn dweud, dwi'n gwybod, boys, come on now, dwi'n gwybod mae'n lot i gymryd mewn, ond pe byddech chi'n gwybod eich Beibl, byddech chi'n ddim yn surprised o gwbl. Achos dyma'r gynllun Duw yr holl amser. Chi'n gallu gweld, adnod 23, mae'n dweud, i gael frenin a fyddai'n byw am byth. Dyna'r gynllun Duw. Brenin sydd mynd i byw am byth. A fyddai'n cymryd drygioni a dioddefaint i ffwrdd trwy dioddef y drwg mwyaf ei hun. Dyma fe. Dyma'r Iesu. Dyma'r un oedd Dafydd, oedd y proffwydoliaeth o'r maith yn ôl. Dyma'r un oedd nhw wedi gweld. Dyma cynllun Duw. Dyma gynllun bwriadol Duw. Ganrifoedd cyn iddo ddod. Roedd pobl wedi ei weld a phlygu ei calonau iddo. A nawr, fel wythnosau ar ôl oedd yn ddigwydd, oedd Pedr yn dweud nhw, ydych chi'n gweld? Ydych chi'n mynd i plygu y calonau o flaen Iesu? A beth amdano ni heddiw? Canrifoedd wedyn. Ydych chi yn gweld? Ydych chi wedi ei weld Iesu? Ydych chi wedi plygu eich calon iddo? Nawr, oedd hwnna'n ddadl compelling iawn i'r Iddewon. Ond falle bod gennych chi eich cwestiynau gwahanol. Falle ni'n meddwl a dweud pethau fel mae'n swnio fel myth, mae'n swnio fel chwedl. Wel, gai trio rhoi bach o dystiolaeth i chi, fel oedd Pedr yn wneud, yn rhoi rhesymau i gredu bod hwn yn hanes, a dim myth neu chwedl. Beth ni'n darllen heddiw, yn dod o'r actau, dyw hwn ddim yn math o Chinese whisper sydd wedi pasio lawr o ganrif i ganrif. Na, mae'n gofnod hanesyddol. Dyw Luc, y dyn oedd wedi ysgrifennu, dyw Luc ddim yn ysgrifennu mwy na 30 mlynedd ar ôl oedd Iesu yn fyw. O fewn, falle mae'n hwn yn swnio'n lot, ond oedd e'n o fewn cyfnod bywyd a llygadystion. Pe byddech chi yn fyw yn y cyfnod, gallech chi ffeindio pobl roedd Luc yn siarad amdano, byddech chi'n ffeindio nhw eu hun a gallwch chi gofyn i nhw, edrych mewn llygad nhw a gofyn, hwn yn wir? Mae hwn yn hanes, dyw ddim yn myth sydd wedi cael ei ysgrifennu lawr canrifoedd wedyn. Ond beth am yr atgyfodiad? Beth am yr atgyfodiad? Wel, digwyddodd rhywbeth. Digwyddodd rhywbeth i trasnewid bywyd Pedr a disgyblion. 6 wythnos cynt, roedd nhw i gyd yn cuddio yn ofn, a nawr mae'n pregethu o flaen pawb, o flaen y dinas cyfan. Rhai blynyddoedd ar ôl hwn, lladdodd y Rhufeiniaid Pedr a'r disgyblion eraill. Oedd rhywbeth wedi digwydd i newid nhw. Nathon nhw farw hefyd yn sticio at ei stori bod Iesu wedi atgyfodi. A fyddwch chi yn marw dros gelwydd? Rhywbeth ti'n gwybod bod yn celwydd? Na, fi ddim yn meddwl, oedd rhywbeth wedi digwydd. Chi'n gweld? Digwyddodd rhywbeth arbennig. Nath Iesu fyw go iawn. Nath Iesu farw go iawn. A mae'n fyw heddiw. Ni wedi profi hynny. A mae'r tystiolaeth hanesyddol yn compelling iawn. Falle chi dim ond jyst wedi dechrau meddwl amdano fo. Wel, os chi eisiau edrych mewn i hynny yn fwy, falle ar ôl hwn, googlwch Ravi Zacharias, googlwch John Lennox neu Amy Orr Ewing, neu rhywun fel Lee Strobel. Googlwch nhw a gwrandewch ar beth maen nhw angen dweud. Gwrandewch ar bach o'r tystiolaeth arall. Edrych mewn i'r peth. Ond beth mae hyn i gyd yn ei olygu? Os mae Iesu yn byw, os mae Iesu wedi marw, os mae'n wedi atgyfodi, beth ydy hwnna i gyd yn ei olygu? So nawr ni'n symud ymlaen i'r ail pwynt, fel y pwysigrwydd y peth. Wel, edrych lawr at adnod 36. Mae'n golygu bod e'n frenin dros bopeth. Dyna beth mae'n olygu. Chi'n gweld nath e ddim atgyfodi i gario ymlaen i weithio fel y sair. Newch chi ddim ffeindio fe nôl yng nghartref ei deulu yn Nazareth.
Newch chi ffeindio fe ar ddeheulaw Duw. Cafodd ei ddyrchafu i fod yn frenin dros yr holl fyd, dros holl fel pob pŵer, gan giro marwolaeth, drwg a phob gelen. Dyna pwy yw Iesu, yr arglwydd, yr awdurdod uchaf, the spiritual heavyweight champion of the world, fel wedi curo pob challenger, hyd yn oed marwolaeth ei hun. Felly, fe yw'r arglwydd. A pwy arall gallu cystadlu gyda fe? Dyma beth ddwedodd Abraham Cowper. There is not a square inch in the whole domain of our human existence over which Christ, who is sovereign over all, does not cry, mine. Not a square inch. Beth mae hyn yn ei olygu i chi a fi bore yma? Wel, Iesu yw'r un. Yw'r un ni gyd yn atebol iddo. Mae pob sel, pob cell yn ein corff dynol yn perthyn iddo fe. Pob scrap o'n eiddo ni yn eiddo iddo fe. Mae pob modfedd o'r ddeiar yn eiddo iddo fe i wneud beth bynnag mae eisiau gyda fe. Felly yn ymarferol, wel pan ni'n bwyta, ydyn ni'n diolch iddo fe am ddarparu bwyd i ni? Pan ni'n gweithio, ydyn ni'n gweithio iddo fe? Ddim just ar gyfer ein sicrwydd ariannol a chysur. Pan ni'n cynllunio ein bywyd, ydyn ni'n sylweddoli mae fe yw'r un sy'n arwain ein camau. Felly, ydyn ni'n cynllunio i blesio fe. Oes gennych chi ambitions penodol i wneud ei enw ef yn fawr? A pan ni'n meddwl am farw, ydy e'n codi ofn arnom ni? Neu ydyn ni wedi sylweddoli bod hyd yn oed ein marwolaeth yn ei ddwylo ef? Ydych chi yn gorffwys yn nwylo'r brenin mawr? O, falle ddim. Falle bod gennych chi gwestiynau mawr am Iesu, fel arglwydd. Pan chi'n edrych o gwmpas y byd, pan chi'n just gweld yr holl dristwch a dioddefaint yn y byd, mae cwestiynau gyda chi am Iesu i fod yn arglwydd. Sut all Duw sydd yn dda a sydd yn nerthol, sydd â pob modfedd o dan ei reolaeth, sut mae Duw fel hwnna yn fodoli gyda'r holl dioddefaint? Sut alla i drystio Duw sy'n caniatáu dioddau fel hyn? Wel, mae'n gwestiwn anodd. Mae'n gwestiwn personol hefyd. Ond dechreuwch gyda beth mae Pedr yn dweud. Dyma stori am Duw yn cerdded mewn i hanes, yn defnyddio ei bŵer i trefnu dioddefaint a'i farwolaeth ei hun. Pam? I rhoi gobaith i ni. Mae gan ein Duw ni greithiau. Mae Duw sy'n gwneud hynny yn gariadus tu hwnt i'n dychymyg, yn nerthol i wneud rhywbeth am ein dioddefaint hefyd. Fel nad yw trystwch yn cael y gair olaf. Duw sy'n defnyddio ei bŵer tragwyddol i wasanaethu eraill, hyd yn oed i dioddau yn ei lle. Dyma Dduw gallwch chi drystio. Dyma arglwydd sydd yn deilwng o fi ildio pob modfedd o fy mywyd iddo. Mae'n dda. Mae'n dda i fod yn onest. Mae'n dda i gofyn cwestiynau a chwilio am atebion solid. Mae'n dda i dod â nhw at Dduw. Mae'n gallu handlo cwestiynau ni. A dwi'n gobeithio bod y Cristnogion yn Capel y Ffynnon yn hapus, yn trio, yn gweithio'n galed i ateb cwestiynau onest gyda atebion onest. Ond mae Pedr, mae'r ysbryd glân, mae Duw yn gofyn cwestiynau i ni hefyd. Cwestiynau pwysig iawn. Y cwestiwn heddiw ydy hwn. Beth ydych chi wedi wneud gyda Iesu? Ydych chi wedi trin fel yr arglwydd? Yn naturiol, ni union fel y dorf yma. Ni'n trio ei anwybyddu. Mwy na hynny, ei ladd. Ni eisiau fe allan o'n bywydau. Ydych chi yn dechrau deall pa mor ddifrifol yw hynny? Dyma lot o'r dorf y dirnod hwnnw yn dechrau deall. Edrych lawr adnod 37. Roedd pobl wedi ei hysgwyd i'r byw gan beth ddwedodd Pedr.
cerddodd Duw, y brenin, yn ein plith, a nathon ni ei ladd e. Oedden nhw'n meddwl, mae e wedi rhoi gymaint i ni, bywyd ei hun, a ni'n ei groeshoelio fe. Mae ei ymateb nhw yn hollol gywir. Adnod 37. Maen nhw'n dweud beth ddylen ni wneud. Oes unrhyw ffordd gallwn ni wneud yn iawn am hyn? Oes ffordd gallwn ni fod ochr cywir Duw, ochr cywir hanes? Beth dylen ni wneud? Is there any way back? Dyma'r cwestiwn cywir i ni ofyn hefyd. I ddod gyda dwylo agor. Dwylo agored a gofyn beth ddylwn ni wneud. A mae Pedr yn hapus, mwy na hapus i ateb y cwestiwn. Adnod 38. Mae'n dweud oes, mae yna ffordd nôl. Mae yna ffordd. Mae angen cael gwared o un peth, a mae angen derbyn un peth. Ychwanegu un peth. Mae rhaid i cael gwared ar y drwg, cael gwared o'r pechod sydd yn dod rhwngddo ni a Dduw, a mae angen derbyn yr ysbryd glân. Sut gallwn ni wneud hwnna? Wel, falle talu Duw, trwy byw bywyd o teimlo'n eog trwy'r amser. Ydy hwnna'r sut ni'n cael e? Wel, na. Falle, talu Duw trwy byw bywyd o trio'n galed, a trio i fod yn person parchus iawn. Wel, na. Dyw hwnna ddim beth mae Pedr yn dweud. Falle talu trwy helpu bobl, rhoi arian, dod i Oedfa Capel, cymryd cymundeb. Na, mae Pedr yn dweud na. Adnod 38, mae Pedr yn ateb y cwestiwn. Gyda newyddion dda. Ti ddim angen talu Duw. Mae rhaid i chi droi cefn ar eich pechod, troi cefn ar Duw, a chael eich bedyddio. Rhaid i chi ddod at Dduw. Troi rownd. Edi farhau. Dod ato fe. A bydd e yn wneud y gweddill. Troi rownd, dod nôl ato fe a bydd e yn wneud y gweddill. Achos mae rhaid i ni droi mewn i person newydd. Mae rhywbeth gallwn ni ddim wneud ar ben ei hunan. Ni angen cael ei ail eni. Ond dwi methu wneud hwnna. Fi methu wneud hwnna i fy hun. Rhaid i Dduw wneud hwnna. A mae e'n fodlon. Fodlon i gymryd eich bai chi. Fodlon i rhoi'r ysbryd glân i draws newydd chi. A croesawu chi fel plentyn newydd mewn i teulu Iesu. I fod o dan enw Iesu. Dyna beth yw bedydd. Dyna beth yw bedydd yn pwyntio tuag at. Mae'n ddarlun o beth mae'r ysbryd glân yn wneud pan ni'n edifarhau, pan ni'n trystio Iesu. Wrth fynd lawr mewn i'r dŵr, mae'n ddarlun o ni yn marw gyda Iesu a cael ei glanhau wrth iddo farw ar y groes. A wedyn, dod nôl allan o'r dŵr, nôl i fywyd, fel nath e. Chi yn berson newydd, os chi wedi trystio mewn Iesu, chi yw person newydd. Wedi eich ail eni mewn i gwlad Iesu. Nes i ofyn ar y dechrau, cwestiwn. Nes i ofyn, pryd oedd y tro gyntaf i chi glywed am Iesu? Wel, falle bod e'n hyfryd rhannu atgofion hynny. Neu falle bod chi ddim yn poeni dim amdano fe o gwbl. Wel, mae cwestiwn mwy pwysig i bawb yw hwn. Beth ydych chi yn wneud gyda'r wybodaeth ni'n gwybod am Iesu heddiw? Beth ydych chi yn wneud gyda Iesu? Ydych chi'n gweld fel welodd y bobl oedd yn gwrando ar Pedr y diwrnod hwnnw? Ydych chi'n gweld fel oedd y pobl oedd yn byw canrifoedd cyn Iesu? Ydych chi'n gweld heddiw? Mae'n unig obaith mewn bywyd yw i dderbyn maddeuant, a dderbyn yr ysbryd glân, yw i plygu fy nghalon a derbyn Iesu fel yr arglwydd drosto fi a dros pob peth. Amen. Diolch yn fawr, John, am ein harwain ni at yr Iesu a dangos i ni ras Duw trwy efengyl Iesu Grist. Dyna ni am ganu wrth ddod i ddiwedd ein hoedfa, rho olwg ar dygariad rhyfeddol ata fi. A sylwch ar y wedd bersonol yma eto.
O cymorth rho i ddeall a gwerthfawrogi'n iawn y pris a delaist sanctaidd un dwyn fy meiau llawn. Mae perthynas gyda Duw yn golygu ein bod ni'n credu yn bersonol ac yn unigol yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly, newn ni ganu yr emyn yma gyda'n gilydd. Gweddion gyda'n gilydd. Iddo ef sydd ar gallu i'ch cadw rhag syrthio, a gosod yn ddifau a gorfoleddus ger bron ei agoniant. Iddo ef, yr unig Dduw ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd, y byddo gogoniant a mawr hydy, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr, a byth bythoedd. Amen.